Mbuo maaih i mienh aqv. Yienx naaic ga'zaah, ga'zaah. Naaiv mv baac mv njiec ndau mangc deix yienx naaic. Naaiv njiec zorqv i mienh daaih baeqc. Loqc guon ziex yienx. Naaiv mv baac Mienh nziaauc horpc haaix jienv, mienh siang-nyaanh, mienh nzuonx kuv hoiv, mienh maanh kuv daaih, mienh sin sorc cengv, mienh sorv yongh. Gorn batv faaux jienv normh dueiv. Mbaengx aqv, mv zeiz lorqc. Ninh nqomh aqv, ninh nqomh wuov aqv. Waac muc nzuonx guoqv hoic yiem aqv, muv maa guoqv gaaix, muc sic sorv saengv muv nyanc sorc yungz ga'zic jitv nyic siang-liangx. 20 zongh sic ziqc nyunc aqv, 20 zongh sic hiaangx hnoi. Horpc hlauv jitv nyic siang-liangx, yaac nzuonx guoqv hoic, yaac maa guoqv gaaix, yaac sai sorv cengx, yaac nyanc sorc yungz. Yaac se ga'zic sic zorqv muonc loc, yaac se naaiv yaac se fuqv nziv saam yienh fuqv ziqc luv saengv. Siem mbong li noic mbic mbenc coc nzaac njanv, sienx fuqv nziv nyic nyanc laauc lorz siemv qongx li noic maaih daaih li ndaauv mbuo yuonx zauv maaih zienh nyic mbaeqc weic juangc mbaanh mbong cuonx ndaauv cuanv mingh gueic liemh buonc faang ziqc mianc. Liuz se faatv zong hec tiqv zong lorz sic zieqv gaax muonc ndaauv siang sorc cingv zingc yaac se faatv zong weic zorqv zingh njaaux sic yienh sienx laauc lorz hiaangx ndaanx. Haiz ndaauv nzuonx mienv ziouc lorz sic zorqv muonc loc siouc qiemx yienh njaaux sic yaac se zoux biouv sic mbic mbenc ndaaih nyic horpc coc nzaac njienv sienx sorc cingv gorx-nyuonh ndongc sic. Yiem sic yaac doqv yangh kaeqv yaac nzoih mbic mbenc longc lienc nzoih maaz. Duonx yuonh nzoih zengc gorx-nyanc dorngc se siem mbic sorc cingv ndaaih nyic maengx buv loz mbic mbaanh ndaaih nyic loz maengx hiaangx. Hiaangx sic baav se fei mbaanh maengx hiaangx, hiaangx sic gaax sic mbic mbaanh. Cueiv cuonx qorv faav fongc guonh guaav se maengx hiaangx ndaaih nyic loz siouc hiaangx gorx jiemv cengx weiv gueic zoih baaix. Siem li noic weic buonc gaax se, yie faaux guangc dangh sic zieqv naamh nziv faaux, hiaangx sic zongh gorx-nyanc bienh saengx ndongc nziv zingh njaaux yienh njaaux nyic sic hic tuqv zorngv maaz diemv baengc doz ndaanx. Camv zauh muonz waaic sem daanh buv loz seng hic yuonx lueic guv lorqc. Seng siepv zingh njaaux sic yienh njaaux sic i buiv daaih jienv ndorngx nyic ndorngx samx ceng daaih zorc. Gorx se yiem yangh sic mbuo nyiemv muonc samx buv cangv yaac samx seng. Gaax zic zuqc zongh yaac sanh hiv sanh ziepv haav haav siang maaih bengx baac gamh orn tuc lorqc maah gorx-nyanc. Ziqc zaangc bengx ndaauv, ziqc zaangc bengx ziangx, tuix haax yienh se, gaax zic mbic mbaanh dorngc se mbiaangx laangz siouv zeiv. Gauh baac zingh njaaux yienh njaaux sic i sengx mbic mbaanh seng guoqv zuqc zongh hiaangx huv samx yaac se, yiem yangh sic mbuo samx ceng daaih doqc zingh njaaux sic sie laapc mv guv daaih sorc yienh tongx mbiaangx biuv yienh hnamv biuv yienh njiec zaih. Mv guv guanv mv guv dingc yienh loz yienh daaih sou biuv sic sie laapc guaav dangh jiem luonx. Daaih sorc yienh tongx mbiaangx biuv yienh hnamv biuv yienh njiec zaih. Cien fengx mbiaangx biuv biuv yienh njiec zaih yiem yangh gong ceng. Sorc muonc nyiemv ndongc biuv muonc yiem hnamv mbic mbaanh ndongc lienc nzoih maiv fongc yienx nzoih laamc gauh nyic ziepc yietv zongx sic hiaangx hnoi zeiz cauv nyic se. Mbic mbaanh daaih jienv yiem sic yaac doqv yangh kaeqv yaac nzoih. Mbic mbaanh yaac sanh siem li siem mbong li mueiz mbic mbaanh lorqc se yietv faanx nyic faanx lorqc njuoqv gux huaav miv zauv. Mbaeqc doix guoqv dongh se yiem yangh sic i faanx yiem doix yangh. Gux huaav miv zauv naaic zorqv doix se dorngx yongc zeiv nyanc. Yaac se lengc liouh daaih mbienv gux huaav miv zauv tuix haax lorqc njuoqv gux huaav miv zauv dengh haaix yaac se. Yiem ndaanh buv loz seng hic yuonx lueic guv lorqc dingc guaav yietv ndorngx nyic ndorngx samx ceng daaih doqc guaav zoih dongh namx sic baac. Hiaangx ndaanh ndiev ziqc bic hiaangx ndaanh li noic siem li mbic mbaanh. Ziuh hiv yietv luqc nyic luqc mengh hiaangx, yietv luqc nyic luqc sueih waanc. Haaix se dongh lorqc zaqv baengv saam gorx yuonx zengc zanv ndaanx guv huaax miv zaav jiem baav ngaanc nziaanc. Mbaeqc baac zongh mingh zaav orv baav guoqv jiv mengh ndongc nziex nziaauc saam jiv mengh mengh ndongc nziex laanh hiungh sengx ziapv. Baac gamh laanh hiungh taamv yiem daaih tongx baac zingh njaaux sic daaih tongx baac zongh i ziex. Luv luv suonc tongx siang ndaanx baav guoqv samv ceng daaih doz haav ndaanx baav guoqv buv luv zongh baengx yaac se dongh tengx ndaauv siang. Mbaeqc duqv ih lorz siamx daaih ih lorz muoz hoic yaac se gorngv nyienx sic i dorh daaih nduoh maengx yaac se mv maengx ndongc nziv ngorc lingc ceng se mv cuonv porv longc muonc. Siemv liz sorc cingh ndaaih saam mengh buv luv mbic mbaanv ndaaih saam luv mengh hiaangx. Hiaangx sic baav sic feiv mbaamh mengh hiaangx, hiaangx sic gaav sic mbic mbaanv cueix cuonh qorv faav fungc guonh guaav deic mengh hiaangx. Ndaaih saam luv siou hiaangx gorx jiem ceng weiv gueix tuix baaix leiz. Hei, taaix jiex faanh guv hauh, haaix jiex siang nzongc tienx, nyienx maanc saau zengh loz, ndaanc weiv ziouc loz ciangx. Hnangv maanc saam zienh gaaix, sic loix cien maanc nyienx daanc loix hoic buv ndienx jiem hauv yunh liouh nzuonx. Nyienx saang siv baav guaix, nyienx saang siv weiv loz, ndaanc weiv ziouc loz ciangx. Cingx hauh san ziouc san siv yaauc, lengc buv tien zuonx. Cengx longc baav huv tuix siangx kuaanx laanh ziqc corc yuonx uv siv weiv san. Yungz weiv tongx fongx sic i, saauv hormh lienh huaav buv dorv juoh ndamv uv duqv ziqc haic. Longc fongc huaax haic zorqv lorz tien gaaih soiv ziqc gaaih soiv jiem ndienx jiem hiunh orn nziaanc, nyic zieqv zoih lorz lueic ndengc saam gaaix hiaangx muonc ziqc ziouc haav gaaix mbaamh nyienx tengx wuonc lorz singx guv hiaangx caiv weic zanc yongc. Ziqc ziouc haav gaaix mbaamh nyienx yaac muv waaic zoih siouc muv waaic zoih yaac se baac gaax hoiv haaix zanc nyienx sueih lorz sai nzaeng. Zueiz yinh li miev duqv daav sic i miev duqv daav tien hlaax zuonx naaiv luqc muv hoic toi samx baav zueiz jauv longc hormc sueiv gorngv yangh gaanc. Ndaauv faanh baav ih ngaanv doz guv longc huv fuqv uv i fuqv leiz zanc njaaux doz tien sienx. Sic sienx sic yungh zanc njaaux leiz nzox leiz ndaauv. Wuov zoih gorngv nyienx gorngv weic caanx sic miuc-jungh yienh ganh njaaux sic zorng qiex zorng maac nzuonx jiem gueix gorngv. Baav gorngv horv nyienx jiex weic gorngv haav yietv ndongc gaax ziqv yaac se leiz faaux guangc dangc sic zieqv gaax muonc ndaauv siang. Hnyangx ndaanc tien hiv zuqc zong mengh hiaangx waanc hiv sueiv waanc mbic mbaanc fongc guonh guaav se yaac se ngorc ndongc gaax liz zorng se waanc leiz zong saanc. Weic ndaauv nzuonx mienh weic faang zorqv ziqv weic ziqv zorc leiz sorc buv mienh dingh jih buv nyienx haaux zung nzoih jai nzoih guienh bouh torngv nzaanx baengc bouh torngv nqoi. Haaux zien orn saanc buoz zorqv haiv cing singx haav maaz dangh laamc yaauc maaz mbaaix bienh leiz. Yaauc leiz muv leiz ndaaih saamv hiaangx yienh zaaux saanv i ndoqv cing singx mingh nzoih nzuonx faanh ndaaih saamv. Hiaangx yienh ziouc loix zaaux ndoqv yietv ndongc hnaangx sic guanv siang. Hiaangx ndaanc zaaux ndoqv daaih lorh ndienh siang haax ndaanc zaaux ndoqv meih yuonx ndienh siang meih saanv saanv dongh nziaanc. Yiem ganh njaaux ziqc zorng ziqc zorng maac nzuonx jaax ziqc guanv ceng haav maac dangh laamc yaauc maac mbaaix bienh leiz. Yaauc leiz muv leiz ndaaih saamv zaaux saanv i ndoqv zaaux se mingh nzoih nzuonx faanh ndaaih saamv hiaangx yienh ziouc loix ceng siang. Ceng siang yietv ndongc hnaangx sic guanv siang, ceng siang mienh zeiz gong-nzox, nyutc zeiz yietv zeiz sic zeiz gong-nzox. Siang ceng zengc gengh nyutc sic tienx zuonx nzoih ndorqc, nyutc sic tienx zuonx nyutc ceng zengc gengh lengc buv tienx zuonx taaix ceng zengc gengh juonx yiemc. Duqv daav tienx zuonx hauz tien jien hunh nyunc wangc siang daaih dongh jiv ceng waac naanc jiv siang saaux sai jiv fuqv lengc. Daaih daaih baav jiex ziv mingh, daaih daaih zongh jiex wangc an zaaix, daaih aeqv, naamh baav nyic dauh seng guanh, nzoih luc nyic kuv buonc guonx tien fong duqv nyuonh sueih jien yaav fuqv nzih ziangh guanh. Hoic faanh ziangh siou nyic lorngh seng ziv daaih wuonc ziou huv saam lorngh aav bengh zong ndaauv catv guonx zong ndaanx weic zeiv jienv gaangh naamh tien zong ziv baav faanh zanc morngh. Yuonx dien siangx daaih siangx jiex fongv yiem jiem ndongc nyunv ei sic yuonx mbong siangx hiaangx yienh ceng gorngv weic ndaauh nzuonx nyanc. Seng siangx yietc ndongc hnaangx sic guanv ziangx haaix ndaanc bengh maah tien muonc baav huv li saam guanh. Yangh san faatv zeiv jauv lorngh, meih san faatv zeiv jauv lorngh, cong dien samv huv seng sic ndorngx siangx yuonx ndorngx siangx guanh. Zong yuonx gorngv ziangx haaix yuonx ziuh ziangh guonx yuonx ndaauv fingx nyauv mengh nyaav longx fungx samv yangh dien yuonx tong. Siangx bien mbaaih maah longc guonx, youz bien mbaaih maah longc guonx, samv weic wangc ih sic diev baav ih puonx guonx ceng fong taaix waac namx zaaux li saam jienv guonx buv bengh li saam ih guonx samv weic yie ndaauv guonx. Ziex waaiv sienx fong ndongc mengh baav guonx youz lienc saax doz ndongc mengh sic guonx ndaanx siangx m'siangx ndaanx haav m'cuv sai ngau baav ziangx qin ndin qin nziex. Mongh huv duqv nziex ziangh bengx ceng siangx cun jiex cun lueic bengx haaix jiex yietc lienh sic jiex maanc lueic jangx bengx orv ziangx hiaangx yienh cingx gorngv weic ndaauh nzuonx nyanc. Yiem ganh njaaux cie huv lorz zorng cie yaauc maa zorng maa zorng cie zorng maa haac cie guanv ceix haav maa dangh laamz gorx yaauc maa mbaaix bienx yaauc leiz. Dorh ndaanh buoqc gorngv buang waangc sin daaih bungx guv sin nyaanh, nzoh waangc fuqv muc zaqc ndorngh duqv div ziqc zaeqc longh san louh ong taux zuqv gaax sienx zungx waangc bungx ziangx. Samv nyeic sienh guv ziex mengh baac horc sienh nyaanh ziex mengh, ziex mengh ndaaih se sienh guoqv suangx dangc sienh guaav sic nyaanh sienh guaav sic saauv. Leiz se faatv ciangh cai zong bienh sic ziex, leiz se faatv yongc cai zong ziux sic ziex cuotv cun ndaaih se heuc fav fong guon ndaaih se guaax zeqv taaix guaav daaih lorh mengh ginv ngaanh dangh ziex mengh. Ziex mengh ndaaih se sienh guoqv zuangx sai sienh guoqv ndaaih se jiem luonh muoc dangx. Jiem luonh ndaaih se muoc eiv ndaaih se faanh beng faanh ziangx mingh liangh camv dauh nyeic, dongh nzienh camv saax nyeic wuonh, baeqc buc jiem njoh camv saax nyeic. Sienh guoqv ndaaih se hungh bouc yietv sieqv jiex jeiv yietv iu. Sienh guoqv ndaaih se saax sing mingh dangh camv sing ndaaih se mingh nyutc. Ziex mengh, ziex mengh sienh guoqv daaih yietv sienh guoqv daaih, sienh guoqv daaih faanh bieqc gunv weic sic daaih daaih weic sic. Weic leiz daaih weic leiz daaih zorqv ziex mengh siouc zorqv ziex jinv ziex mengh, ziex mengh sienh guoqv siangv miuc ndaaih se lienh zaux dorngx wangc sing daaih dorngx saamv mengh niangh. Hei mengh saax nyeic youc gaux sien si buoqc leiz m'mborh sing daaih buoqc gorngv juv haav ndaaih se san luc m'njih bengh maa. Ziex mengh, ziex mengh sienh guoqv ndaaih se faanh sienh guaav sic namc sienh guaav sic saauv leiz se faatv ciangh cai zong bienh sic ziex leiz faatv yongh zoux sic ziex cuotv cuon hnyouv fav fungc gun guaax zeqv caav guaav daaih lorh mengh ginv ngaanh dangh ziex mengh zuangx sai sienh guoqv ndaaih se jiem luonh muoc dangx. Jiem luonh naaic se muoc eiv faanh beng faanh ziangx mingh liangh camv dauh nyeic, dongh nzienh camv saax nyeic wuonh, hungh buc ndaaih se baeqc buc jiem njoh camv saax nyeic. Sienh guoqv ndaaih se ziouc laaix hungh bouc yietv sieqv jiex jeiv yietv iu sienh guoqv camv sing mingh dangh camv sing naaic se mingh nyunc ziex mengh, ziex mengh sienh guoqv daaih yietv sienh guoqv daaih, sienh guoqv daaih faanh dingc binv ziex mengh, sienh guoqv daaih faanh dingc binv ziex mengh, ziex mengh sienh guoqv ndaaih se ziouc laaix zengh nqauv si ndaaih se yienh nqauv si ndaaih se siouc biuv ndaaih se ziex mengh siouc yunh ndaaih se ziex mengh hnoi ndaanh camv fatv buc sing zuangx sai yiem yangh sic mbuv ziex mengh, ziex mengh sienh guoqv faanh dangc sienh guaav sic namc sienh guaav sic saauv. Leiz se faatv ciangh cai zong ndaaih se bienh sic ziex leiz faatv yongh ndaaih se zoux sic ziex cuotv cuon hnyouv fav fungc gun guaax zeqv taaix guaav daaih lorh mengh ginv ngaanh dangh zuangx sai sienh guoqv ndaaih se jiem luonh muoc dangx jiem luonh muoc eiv. Faanh beng faanh ziangx mingh liangh cieqv daaih camv dauh nyeic, dongh nzienh camv saax nyeic wuonh, baeqc buc jiem njoh camv saax nyeic ndaaih se sienh guoqv ndaaih se hungh bouc yietv sieqv jiex jeiv yietv iu sienh guoqv ndaaih se saax sing mingh nyutc. Ziex mengh sienh guoqv daaih yietv sienh guoqv daaih nyeic sienh guoqv daaih faanh dingc binv ziex mengh, ziex mengh, ziex mengh sienh guoqv nguaaz lic ndaaih se haaix gaax yongc nzoih duqv deix yietv nyungc guqv mborqv. Feix zanc daaih ziux daaih liuz sienh guoqv laih ndaanc duqv deix baav zaaix lorqc gunv cuotv ndau duqv deix cun gengh loqv nyiemv janx gaang dangh sueiv. Gorx wang san dongh siang-siau sueiv siau ndaangh zengx muoc zengx duqv muoc ziqc zengx yietc liouh gorngv sueiv daaih siou liouh siang ziex mengh, ziex mengh sienh guoqv ndaaih se faanh dangc sienh guaav sic namc sienh guaav sic saauv. Leiz se faatv ciangh cai zong mbuo ndaaih se bienh sic ziex se ziouc laaix leiz se ndaaih se faatv yongh ndaaih se zoux sic ziex cuotv cuon hnyouv fav fungc gun guaax zeqv. Taaix guaav daaih louh mengh gengx ngaanh dangh ziex mengh seng guoqv zuangx saah seng guoqv jiem luonh ndorqc se muoc dangx, jiem luonh ndorqc se muoc eiv, faanh bengh ndorqc se faanh ziangx mingh liangh zaangv dauh nyic ndorqc se dongh nzienh caangv se nyic wuonh ndorqc se baeqc buc ndorqc se jiem njongc caangv se nyic. Seng guoqv ndorqc se caqv seng ndorqc se mingh nyuonh ndorqc se ziouc la'hongh bouh yie se gix jiex yie uix ziex mengh, ziex mengh seng guoqv gaax ndic zongx seng. Waac li zongx saanh zongx saanh zongx seng zongx weic ndorqc se zaah mingh seng guoqv faang dangx seng guaav si naamh seng guaav si saauv ndorqc se leiz se ndorqc se faatv cang cai zong bienh sic zieqv ndorqc se leiz faatv yongh zoux sic zieqv cuotv cuotv ndorqc se heuc faav fun gun ndorqc se guaav zeqv taaix guaav daaih louh mengh gengx ngaanh dangh ndorqc se zuangx saah seng guoqv ndorqc se jiem luonh ndorqc se muoc dangx, jiem luonh ndorqc se muoc eiv ndorqc se faanh bengh faanh ziangx mingh liangh zaangv dauh nyic dongh nzienh caangv se nyic wuonh baeqc buc jiex njongc caangv se nyic. Seng guoqv ndorqc seng guoqv caqv seng mingh nyungc seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih seng guoqv daaih faam diuc mbienh aqv. Jauv mingh. Mbaeqc dangx mueiz huaax longc cin, longc cin mbaeqc suv zuqc weic huaax ndienx, hongh seng mbaeqc seng zeiv mbaeqc siouv sic naamh, jiem nyietv mbaeqc sic naamh loic hnyouv faanv, mbaeqc daaix bengc mbaeqc jiepv njoux mbaeqc sapv fangx loz nyaanh. Div caaiv caaiv, lauh juv naaiv yaac cien civ mauv laaix, civ douc gorx mauv laaix suv naanh daaih, suv naanh daaih jiv gorx yunh muc zaaiv, suv naanh ndaauh daaih jiem gueiv dengv o si bienh guaax aapv caav sengx hongx. Zorqv saauv ziepc jic lienc huaax dorh youh saauv juoqc ndaapv, youh aav juoqc youh ndaapv lienc huaax hongx. Sic naamh mbeih cien sanc loic hnyouv faanv, sic aav bienh wangc apv yietv baanc hongx. Mbaeqc jiem nyei gorx sic naamh loic hnyouv faanv o sanc zauh nyienh ceng zorqv sic longx. Tien caaiv caaiv, div caaiv caaiv, lauh junv yaac cien civ daaih laaix, civ douc daaih laaix suv naanh daaih, suv naanh daaih ni mbeih suv naanh yaac se gorx daaih qiv cin siouv caaiv. Mbaeqc suv naamh ndaauh daaih jiem kueiv dengv o yaac se gorx zorqv aav youh saauv ziepc yienx nzipv hnyangx muonc. Mbaeqc jiem nyei sic naamh loic hnyouv faanv o hoqc daaih sic naamh maengc yaauh yuonc. Cien caaiv caaiv, div caaiv caaiv, lauh junv yaac cien civ i laaix, civ douc i laaix suv naanh daaih, suv naanh daaih qiv douc song yongc. Mbaeqc suv naanh yaac se cien sanc loic hnyouv faanv sanc zongh guaax aapv yietv baanh loz hongx. Mbaeqc sic naamh yaac sic naamh loic ziepc loz guonx junv. Mbaeqc se loz guonx junv o ngaah ih yaac se gorx daaih mauv mbeih zorqv sic longx. Lengh bengx samv samc wanc yinh baav duonx dongh faang, muc luonc ntanc gaaix jiemx ceng dongh faang japv yietv muoqv. Mbaeqc hauv weic ceng longc waangc jin yie. Mbaeqc uv su mbaeqc sienx ziaux ceng. Mbaeqc sau wuonh nganv jin mbaeqc cuqv tanc zong. Jiemx ceng namh faang huov luonc mbaeqc ziangx jun. Weic bengx mbaeqc san sic wanc yinh baav duonx. Mbaeqc namh faang huov luonc tanc gaaix jiemx ceng namh faang bengh deng huov. Hauv weic zeiv daix lengh ziangx jun jin yie. Mbaeqc uv su sienx ziaux ceng lengh bengx mbaeqc, mbaeqc siou baav duonx se wuov zong. Jin ceng sic faang longc ziangx jun, lengh bengx san sic wanc yinh baav duonx sic faang, bouc nganc tanc gaaix sic faang bouc daix bouc longc. Mbaeqc hauv weic se gaeng sien, sien fei mbaeqv jin, jaax ndoi qienx kuonx, mbaeqv sorv duonx si faang bouc. Mbaeqv ndaauv daaih se yaac lamh longc lorqc guoqv, juov hlaax se ziqc yuonh juoz orn. Ndaauv ziangx mbaeqv mv lueic lorqc guoqv, baac sueih se nzangc nzangc juoz orn. Ndaauv daaih se yaac lamh mbaeqv longc lorqc guoqv, siqv bienh youc lamh huv lorqc nzorng. Zunv ngorc, mbaeqv jiem se samv yuonx bienv sanc, maanc guaax se siqv nziec baac korv wuonc. Mv siqv nzorng jiem se mbuo zong zeiv, lorz nzengc ih noic huv nzorng sanc. Jiem se samv zuonx bienv sanc, maanc guaax se siqv nziec baac korv wuonc. Mv siqv nzorng jiem se mbuo zong zeiv, mbaeqv tiex nzengc ih noic huv nzorng sanc. Jiem tengx samv zuonx bienv sanc, maanc guaax se siqv nziec baac korv wuonc. Hienx caa sa hauv guangc guv maanc ziangx, ndoh ciangx ih noic huv nzorng sanc. Jiem ceng tien siqv bienv sanc, nzorng sanc. Jiem ceng samv yuonh bienv sanc, jiem se fei ih zanc qienx kuonx. Hienx caa sa hauv guangc mbaeqv guv maanc ziangx, lorz nzengc ih noic huv nzorng sanc. Jiem ceng se samv zuonx mbaeqv bienv sanc, maanc guaax se siqv nziec baac korv wuonc. Jauv daaih se guv zanc ndongc bienv huaav, tiex nzengc ih noic huv nzorng sanc. Ceng yuonx ih noic huv bienv huaav, maanc guaax se siqv nziec baac korv wuonc. Ziqc mingh tongc tien guv maanc ziangx, mbaeqv jiem lauh buv ndienx huv nzorng sanc. Youh lamh ceng yuonh ndau siangx guoqv, youh lauh se ziqc yuonh juoz hlaax orn. Dangh ndau mbaeqv ndau siangx se mv lueic loic yienh guoqv, baac sueih se nzangc nzangc juoz hlaax orn. Dongh faang se lamh qiex mbaeqv, dongh faang youh lamh longx loic guoqv, siqv bienh youh lamh mbaeqv huv loic nor nzorng. Dangh ndau lamh ndiouh saah guaix jimx, dangh mueiz se lamh ndiouh saah guaix doz. Ti linh suv zuqv liangx bienh lamh, ngaah goix nzangc nzangc guaix ndaiv sanc. Mbaeqv jiem cien naaiv zuqc goix, buonv sic lamh ngaah goix, sic namh zongc zoix jiem zuonv nueiv, tov daaih se sic namh maengc yauh yuonc. Taaih siang se loz buonv mbaeqv huoqv nzuonx yienc, sanx njiec baac maaz nyiemv ceng yuonc. Longc huv sanx ndaauh huv saaux ndoh, juiv dorh saaux ndoh daav nzengc nyienc. Zunv ngorc, jiem cien naaiv zuqc sic bienv sanc, buonv sic se bienv sanc, nzuonx sic se bienv sanc, duqv sic se bienv sanc, gengh sienh sic bienv sanc, baav horn naaiv sienh sic bienv sanc, tien sic se bienv sanc, div sic se bienv sanc, mbaeqv sienh ni bienv sanc, jauv dien se yuonh ni bienv sanc, jaax jiem bienv sanc, jaax se bienv hlo. Zunv ngorc, jiem cien naaiv zuqc sic ngaah goix goix mv sanc, buonv sic se ngaah goix goix mv sanc, nzuonx sic se ngaah goix goix mv sanc, duqv sic ngaah goix goix mv sanc, gengh nduov se sienx sic ngaah goiv goiv mv sanx, dienx sic ngaah goiv goiv mv sanx, div sic se ngaah goiv goiv mv sanx, maeqv sienx ninh ngaah goiv goiv mv sanx, njaaux dienx se yuonh ninh ngaah goiv goiv mv sanx, baac horpc sienx sic ngaah goiv goiv mv sanx, jiex jiemv goiv mv nzienx, jiex jiemv goiv mv hlo. Zunv ngorc dongh faang se lamh qi jiem jong zienx, ziex zienx hiuv se sic fangx, namx fangx nziex guaix ndaauh, namx fangx nziex guaix baav caux ndaauh, namx fangx se lamh qi jomc jong zienx, ziex hiuv se sic fangx nziex guaix hiongx, sic fangx naaiv nziex guaix zaux mungh zongx, sic fangx se lamh qi jomc jong zienx, ziex hiuv se baav fangx nziex guaix yaauc, baav fangx nziex guaix zaux piauv piauv, baav fangx se lamh qi jomc jong zienx, ziex hiuv se zong yangh nziex guaix sanx, zong yangh se nziex guaix zaux faanx faanx, zong yangh mbaeqc lamh qi jomc jong zienx, jong zienx se lienz lienz ziex siang tienx, mbaeqc zong, zong yangh se lamh qi jomc jong zienx, jong zienx se lienz lienz ziex siang tienx, mbaeqc zong tienx mbaeqc nziex guaix baav loih lienz. Zunv ngorc mbaeqc dongh fangx mbaeqc lamh qi jomc jong danx, danx qi se sic fangx namx fangx nziex guaix ndaauh, namx fangx nziex guaix zaax paux caux ndaauh, namx fangx se lamh qi jomc jong danx, danx hiuv se sic fangx nziex guaix hiongx, sic fangx naaiv nziex guaix zaux mungh zongx, sic fangx se lamh qi jomc jong danx, danx hiuv se baav fangx nziex guaix yaauc, baav fangx nziex guaix zaux piauv piauv, baav fangx se lamh qi jomc jong danx, danx hiuv se zong yangh nziex guaix sanx, zong yangh nziex guaix zaux faanx faanx, zong yangh se lamh qi jomc jong danx, zong yangh diex danx danx lienh lienh, mbaeqc tienx zong mbaeqc nziex gueix baav loih lienz, danx danx lienh lienh zanc siang tienx. Sic loix jiem maanc mienh, maanc loix hoic bun, mbaeqc duqv daaih gorngv loix laaix, duqv daaih duqv daaih tien zuonx, soux gorngv soux gorngv se heuc ndongc liuz noic, yaac ndongc gaav sic leiz se faaux ziangx cai zongx, se bienx sic ziex leiz se faaux youz. Daaih zongx zeix sic ziex zueiz cuonx lorz faanv, guaax se daaih guaax, daaih lorz mingh gengh naaic dangh zorngv sai zongx haav mbuo muonc. Guangc siangx caqv sengx mingh tanv guaax sic naaic yaac mingh yaac ndiev. O lorz i lorz se daaih bengh hnangv ndoqv njoux daaih liangx muonc. O ho hei ndongc zorqv zengx o, guangc jiem jaax. An sic weic ndaaih yietv, ndaaih yietv gorngv seng guonx yaac se gorngv suqv tamx lorngx. Nyei zaanv mengh dangh jiem nyanv daaih se faang tangx sieng guaax sic, namh sieng guaax sic nzauv. Leiz se daaih se faaux ciangh, cai zong daaih se bienh sic ziqv cuiv cuon horc faanv fungc bun guaax zeqv. Haaix guaax daaih lorh mengh gengh ngaanh faang jiem nyanv daaih se ong mbuo. Maiv leiz se daaih se faaux seng, haaix guaax daaih yietv zaanv mingh dangh kangx baav daaih se namh fun ziex nyanc aqv. Maiv yie mbuo naaic se ziouc laaix daaih se, leiz se daaih se, mv ganh, yie mbuo gorngv hnangv, yie mbuo daaih se leiz se faaux guaang, se ziouc laaix daaih se taaix guaax namh fun ziex nyanc leiz se daaih se faaux ciangh cai zong sic ziex. Fongc guon daaih se guaax zeqv, taaix guaax daaih se ziouc laaix daaih lorz mengh gengh ngaanh dangh yie mbuo leiz faaux guaang taaix guaax naaiv dengh zaanv aqv. Maiv yietc mingh ndongc nziv zengh gaux sic. Sic namh ziangh saauv leiz se faaux ciangh cai zong bienh sic ziex. Cuotv cuotv horc faaux fongc guon guaax zeqv, corc cingv yietc mingh ndongc nziv mingh zorqv zengh gaux sic oc. Jiem nyanv daaih se hmz sic daaih se zengh gaux sic, taaix guaax daaih se daaih faam zaanv mingh dangh gorngv baav sic namh aqv. Se bienh sic ziex fu sic, se cuotv cuotv horc faaux fongc guon guaax zeqv. Haaix guaax daic lorh mengh gengx ngaanh dangh, sorqv ceng yietv mengh yaac se ndongc nzic, weih zorqv yaac se yietc nqaaux mengh si. Jienh nyanv ih daaih yaac se taaix guaax naaiv siang guaax si naamh leiz se faatv ciangh yaac se bienh sic ziev naaiv daaih feix zaanv yaac se mengh dangh aqv. Mengh zanc mengh dangh liemh ziepc seng, ziouc porv saanh toi luc haih saanh. Yaac se gorngv seng ziepc mengh saanh cin njaaux ziqv oc, daaih bengh hnaangx nduqc njoux liangh loz maanc. Orv, siang dangx siang guaax sic naamh yaac se siang guaax sic saauv, yaac se leiz se faatv ciangh cai zong yaac se yietc sic ziev. Sueih cuon hnyouv faatv fungx guon guaax zeqv, taaix guaax daic lorh mengh gengx ngaanh dangh sorqv ceng yietv mengh ndongc nzic weih zorqv yaac se naaiv yietc nqaaux sou biux mengh si yaac se civ njiec, yaac se naaiv yie mbuo leiz faatv ceix weih zorqv sou biux mengh si taaix guaax siang guaax si naamh, yaac se naaiv leiz se faatv ciangh yaac se daaih hmz zaanv yaac se mengh dangh aqv. Mbaeqc luoqc zaanv mengh dangh mbaeqc uc hiuov seng, ziouc porv saanh zong baac guaih zengx. Sic naamh yaac se gorngv sieqv saanh lorz hnyouv faanv oc, njoux daav mbaamh gaax naaiv gorx gorx hengx. Mbaeqc caqv zaanv mengh dangh porv guonv seng, siang yuonh nyic se zoiv ndaanh nzienx. Yaac se gorngv sic fongc saanh ceng gaax nyutc wangc hiunv oc, loz guonv duqv faanv weic sic nzuonx. Mbaeqc baav zaanv mengh dangh mbaeqc hoc laauh seng zorqv aqv bienh yaac se gorngv ziouc aqv qiex youh bienh guangc. Saanh toi luc haiz duqv weic ndienx, meih saanh orn siangx yaauv lorngh loz maengx. Mbaeqc jaux zaanv mengh dangh ziouc zorqv youh, luv yuonh tienx bengx gorngv huv saanh huv saanh bienx. Hoic faanh yaac se gorngv ziangh siaaux ndaanh nzienh lamh oc, faanh ziqc jiem zaux loix amv bengx. Mbaeqc saapv zaanv mengh dangh mbaeqc zorc aqv duqv ziouc yaac zorqv oc, yietv saanh yaac se gorngv yietv saanh sic bienx daav orn oc naengx. Mbaeqc saanh zaux yaac se gorngv faang ziqc siang muonc ceng oc, joux civ mbaamh ganh gorx gorx hengx. Mbaeqc saapv yietv zaanv mengh dangh mbaeqc aqv duqv yuonh muonz oc, suqv fuqv qunc sienx aqv zorqv zengx maengx. Cien bengx aqv maanc maav duqv loix yongc oc, saapv fangx yaac se gorngv ziqc civ siang muonc ngaengc. Saapv nyeic zaanv mengh dangh mbaeqc mengh gengh dangh, daic lorz mengh gengh ziouc saanh hongx. Zien bengx maanc maav duqv loix doz, yaac se gorngv sic naamh hnyouv faatv zoiv ndaanh loz zong. Yietv zaanv mengh dangh ziouc ndortv ndorngx, meih saanh dengc siangx mbaeqc faaux hauh guangc. Zoiv ziqc yaac se gorngv mbaeqc daanv sic weic ndaaiv yietv, ndaaiv yietv oc seng dangh soqv tamx lorngx. Nyeic zaanv mengh dangh. Orv, jiem nyatv daaih se jiem sic faanh dangc siang guaax sic naamh siang guaax sic saauv daaih se leiz se faaux yongh. Caa zong daaih se ziouc sic siev cuotv cuon horc fapv fuqv bun daaih se taaix guaax dangc lorz huv dangc bun jiem nyatv. Ong mbuo daaih se leiz se daaih se faaux seng ov, taaix guaax daaih se daaih yietv zanv daaih se ninh se gauh baav naaic fungx zingh nyei naaiv. Wuov guon youz bouh norm. Saah zaanv mengh dangh luoqc nzaangc seng bienx joux. Orv, faang dangc seng guaax seng, saauv leiz se faaux yongh, caa zong sic siev cuotv cuon horc fapv fungx bun guaax zeqv. Taaix guaax daaih lorngx mengh gengh ngaanh dangh naaiv ziouc laaix yie mbuo leiz se faaux guaang. Taaix guaax naamh zaangv cin nyienh daaih nyeic zaanv mengh dangh ov. Jiem nyatv naaic se yietc mengh ndongc nzic, leiz se daaih se ziouc laaix. ceng, bienv jouv saan ceng, saan, se faang dangc sing guaav sing namh sing gorngv sing saauv lengh sing ndaaih se faaux yiem cang ceng sing sieqv cuotv cuotv haaix faanv. Buangh guon ndaaih se guaav zeiv taav guaav daaih lorz mengh gengh ngaanh dangh sorc cingv yaac mengh ndongc nziex weih zorqv ndaaih se zengh njaaux mingh si ndaaih se taav guaav daaih faam zanv ndaaih se mingh dangh korng baav sing namh oc. Siang dangc sing guaav sing namh sing guaav sing saauv lengh se faaux yungh cai zong yaac se ziouc sic ziev. Cueiv cuotv hnyouv faanv fungx guon guaav zeiv taav guaav daaih lorz mengh gengh ngaanh dangh yaac se naaiv sorc cingv yiem mengh ndongc nziex weih zorqv yienh nqaaux mengh si. Yaac se jienh nyanv ih daaih, yaac se naaiv mbaeqv taav guaav yaac se daaih feix zanv yaac se mengh dangh. Mbaeqv zanv mengh dangh liemh ziepc seng, ziouv porv saan toi luoqc haih saan. Seng zieqv meih saan aqv cin gauh ziqv, daaih bengx hnaangx ndoqv njoux liangh loz maanc. Orv, siang dangc sing guaav sing namh sing guaav yaac se sing saauv lengh se faaux yungh cai zong yaac se ziouc sic ziev. Cueiv cuotv hnyouv faanv fungx guon guaav zeiv taav guaav daaih lorz mengh gengh ngaanh dangh sorc cingv yiem mengh ndongc nziex weih zorqv yienh njaaux sou biouv mengh si. Jienh nyanv ih daaih yaac se civ njiec yie mbuo naaiv leiz faaux ceqv weih se naaiv faang teic weih se weih zoux sou biouv mengh si yaac se taav guaav daaih hungh zanv yaac se mengh dangh aqv. Mbaeqv luoqc zanv mengh dangh uc hiuov seng, ziouv porv saan zong baac guaih zengx. Mbaeqv siv namh yaac se gorngv ciev saan lorh hnyouv faanv o njoux daav mbaamh gaax naaiv gorx gorx hengx. O caav zaah mengh dangh porc guonv seng, siangv yuonh nyic seix zorqv ndaanh nzienx. Sic fong saan ceng gorx nyutv wangc hiuv o, loz guonh duqv faatv weiv sic nzuonx. Mbaeqv baav zanv mengh dangh mbaeqv hoqc lauh seng, zorqv aqv bienh ziouc aqv, hienx zoiv aqv, youv bienh guangc. Saan toi luc haiv duqv weic ndienx o, meih saan se gorngv orn siangx yaauv lorngh loz-maengx. Mbaeqv jaax zanv mengh dangh ziouc zorqv youv, luv yuonh tienx bengx aqv huv aqv, huv sic namx. Se gorngv meih aqv hoic faanh ziangh siaaux ndaanh nzienh lamh o, faatv ziqv jiem nyienv aqv lorh jiem nyienv gorngv jiem zaux gorx loix amv bengx. Saa zanv mengh dangh mbaeqv duqv ziouc zorqv o, yie saan sic aqv, bienx mbaeqv daav orn naengx. Saan zaux, saan zaux yaac gaux ziqv mbaeqv siangx muonc ceng o, joux civ mbaamh gaax naaiv gorx gorx hengx. Saa yietv zanv mengh dangh yuonh muonc duqv yuonh muonc, sic fuqv qunx sienx naaiv zorqv zengx maengx. Cien bengx maanc maah duqv loix yongh o, saa fangx yaac se gorngv jiex civ siangx muonc ngaengc. Saam nyic zanv mengh dangh mengh gengh dangh, daic lorz mengh gengh ziouv saan hongx. Mbaeqv cien bengx mbaeqv aqv maanc maah duqv loix doz o, sic namh hnyouv faatv zorqv ndaanh loz zoh. Ndoqv njoux daaih liangx maanc, o hoc o hiv ndongc zorqv zengx o mengh, hiv saaux ndaangc loz saaux, hnyangx hiv guei yie faatv, ceng yietc hmuangx o hmuangx nguaaic nguaaic, cien huaav se saam cien gaam daaih zoh, zoh nyanc sou cien horc, huv fangx sorc lienh haac, taux ndoih noic duqv maanc ziangx o jiem haac nzorngc, sanx zorqv hongx mbaaux laauc baav leiz, zorqv tien ziouc diuh se ganh nyanc. Cien haac mingh nziec ceng o, wuonx ziouc ceng o ceng, lengc buv gorngv nzoih, lengc buv lengc buv. Tamv lorngh aqv jiepv wuonx hnyuov o, wuonx hnyuov sueiv zongh caatv buv zic. Se gorngv ndienv nzienh buv faanv hoc lorz yaauv, faanv aqv sueiv aqv nzih sengx aqv muonc haav njiec. Mbaeqc saan tuix mbeih aqv, lorz tuix mbeih aqv wuonh aqv, luc zaangc mbeih jiepv wuonx hnyuov, wuonx hnyuov saan zongh caatv buv zic. Yorc aqv yaauv cien saan loic siouc faanv o, horc coux muoz luv daav orn loz tuc. Saanx tuix mbeix liemh ziepc porc guonx seix, siou sic sanc aqv, apv mbeix daav guangc maengc. Mbeix sic naamh njoux siangx loic tengx faanv o, ziangh sanc siou faav daav orn loz-naengc. Sic tuix mbeix tien aqv, guaax mbeix catv weic sengx, luoqc dengh luoqc aapv sic bienh gengh. Mbeix faanv aqv doqc sanc muonc gueix bienx njaaux o, se lueic ndengc gorx luc sueiv orv se aengx sanc. Mbeix jiem nyetv gorx ndaanc nzienh jitv guaax niv o, faanv mengh jiex ciqv ngorc suv loz yanc. Yaac tuix taamx lorngc jiex lic qienh kuon, daaux ciang cor qiv, baac sux yuonh kai. Suh naanh nien den sic baac, touh si horc faaux, yic cin sam cing zinx mingh, gau zin daav daaux, sam baauv daaux yunh, oix cin sux fuv junh sien, san cin zongx sinx nzoih linh, haengh gorngv juv buc dongh qienh kuon oc. Meih ndaangc daaih meih haiz mv gan jienv lorngh aqv.